Wait ko lang, estudyante nga. Lawin na, marawin. Wow, na. Ay, Jesus! Lang, Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ! Lang, naglinog lang, Lord Jesus Christ! Yes, makatras ka pa. Dili na, itawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus! Lord Jesus Christ! Shit, Lord! Lang, kusog kaayo ang linog lang. Lord Jesus! Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. Ito, sa mga to? Wala. Away, car. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Wait sa. Oh, Lord. Shit, sis. Okay. Mampres, luway ka itong store,